Tere, mina olen Emma-Sofia ning selle õppefilmi käigus tutvustama teile anorgaanilisi aineklasse, nende liigitamist ning lahendama ka reaktsioonivõrrandeid. Anorgaanilised ained jagunevad liht- ja liitaineteks ehk keemilisteks ühendeteks. Lihtaine on aine, mis koosneb vaid ühe ja sama keemilise elemendi aatomitest, näiteks nagu mittemetallid, hapnik ja kloor, metallid, raud ja kaltsium ja vääriskaasid, heelium ja argoon. Liitaine on aine, mis koosneb kahe või enama keemilise elemendi aatomitest. Liitained jaotakse omakorda nelja suurde klassi: oksiidid, happed, alused ja soolad. Oksiidid koosnevad kahest elemendist, millest üks on hapnik, mille oksüdatsiooniaste on alati -2. Aluselised oksiidid reageerivad hapetega, on peamiselt madala oksüdatsiooniastmega metallioksiidid ning alates kaltsiumist esimese A ja teise A rühma veergudes reageerivad ka need veega. Näiteks on meile siia toodud kaltsiumoksiid, baariumoksiid ja ka kaaliumoksiid. Happelised oksiidid reageerivad alustega, on peamiselt mittemetallioksiidid ning enamik reageerib ka veega. Välja arvatud siis rändioksiid ja selle soovitan teile meelde jätta. Ja siin näiteks ongi toodud meil rändioksiid ja ka tetrafosfordekaoksiid. Amfoteelsed oksiidid võivad reageerida hapete ja alustega, neist mõned on metallioksiidid, kuid kindlasti ei reageeri nad kunagi veega. Ja siia on näiteks toodud alumiiniumoksiid ja tsink-2-oksiid. Neutraalsed oksiidid ei astu tavaliselt keemilise reaktsiooni. Mõned on mittemetallioksiidid ja nad ka ei reageeri kindlasti veega. Ja näiteks on meile siia toodud lämmastikoksiid ja lämmastikdioksiid. Nii, kuidas me siis neid nimetame? Ühenditel, kus hapnik on kombinatsioonis metalliga ning mille oksüdatsiooni aste on muutunud, näiteks nagu B-rühma metallid, näidatakse nimetuses ka alati oksüdatsiooni astet. Tegu on meil siis kroom-2-oksiidiga. Teame, et hapniku oksüdatsiooni aste on alati -2 ja kuna need peavad olema võrdsed, siis saame oletada, et kroomi oksüdatsiooni aste on 2. Sellisel juhul kirjutamegi selle nimetusse ja mainime selle siin ära. Ent kindlaks määratud oksüdatsiooniastmega metallide korral, nagu esimese, teise ja kolmanda A-rühma metallid, oksüdatsiooniastet me oksiidi nimetuses ei maini. Näeme, et tegu on naatriumoksiidiga, aga kuna kuulub esimese, teise või kolmanda A-rühma metalli gruppi, siis me ei kirjuta välja seda oksüdatsiooniastet. Enne kui ma selgitan teile, kuidas hapniku ja mittemetalli nimetamist teha, peame tutvuma kreekakeelsete eesliidetega, milleks on di, tri, tetra, penta, heksa, hepta, okta, nona ja deka. Need on siis kõige tavalisemad kreekakeelsed eesliided, mida kasutame keemias. Soovitan need teil kõik ära õppida, ehk 20. Olemas on ka mono ehk 1, aga seda me tavaliselt ei vaja. Nii, süsinikdioksiid tulebki siis selle järgi, et näeme, et siin taga olevas olev 2 kirjeldab siis siin seda diid oksiidi ees. Ehk kreekakeelne eesliide, mis tähendab 2. Happed koosnud ühest või mitmest vesinikust ja happeanionist. Põhilised happed on meil siis vesinik, kloriidhappe, vesinik, sulfiid, väävelhappe, väävlishappe, süsinikhappe, lämmastikhappe ja fosforhappe. Hapete liigitamine või hapeid saab liigitada kolme erinevat viisi. Esimene on vesiniku aatomite arvu järgi. On olemas siis üheprootonised happed, kus vesiniku aatomit on ainult ühe korra, ja mitmeprootonised happed, kus me näeme, et vesiniku taha on kirjutatud ka väike lisaarv, ehk aines on tegu mitme vesinikuga. Hapniku sisalduse järgi olemas on hapnikute happed ja siis hapnikhapped, kus siis on olemas hapnik osa kombinatsioonist. Ja tugevuse järgi jaotatakse kolmeks: tugevad happed, keskmise tugevusega happed ja nõrgad happed. Alused koosnevad metallikationidest ja ühest või mitmest hüdroksiidioonist, milleks on OH.
mille oksüdatsiooniaste on alati miinus üks. Püsiva oksüdatsiooniastme on metallide hüdroksiidi nimetus tekib metalli nimetuse liitehüdroksiid lisamisega. Muutuva oksüdatsiooniastmega metallide ja hüdroksiidide puhul kasutatakse nimetamisel oksüdatsiooniastet täpselt nagu eelneval räägitud oksiidide puhul. Nii, siin on näha meil pH-taseme skaalat, keskel neutraalne on 7, selleks on näiteks vesi, paremale poole jäävad aluselised ja vasakule poole happelised. Mida kaugemal sa liigud 7, seda tugevam on näiteks alus. Tugevid alused kutsutakse leelisteks ning alates kaltsiumist esimese ja teise rühma veergudes laustuvad ka siis need metallid, metallialused veega. Ja siin on meil näiteks toodud naatriumhidroksiid ja kaltsiumhidroksiid ja jätame siis meelde, et kuna tegu on esimese, teise või kolmanda rühma metalliga, siis me ei maini ära oksüdatsiooniastet nimetuses. Nõrgad alust on kõik ülejäänud metallid ja hidroksiidid, mis tavaliselt siis ei lahustu ka vees. Ja siin kirjutame kindlasti nimetuse sisse oksüdatsiooniastme, ehk tekib meil raud 3 hüdroksiid või näiteks nikkel 2 hüdroksiid. Nii, soolad koosnevad metallikationidest ja happeanionidest. Nende nimetamine on siis üldiselt suhteliselt lihtne. Siin me näeme happejäägi valemit ja happejäägi nimetus. Tegu on siis kloriidiga, mille oksüdatsiooniaste on miinus üks. Ja kui lisada see nüüd kas püsiva metalliga näiteks nagu naatrium, tekib meil naatriumkloriid ja nimetus ja me ei kanna oksüdatsiooniastet. Täpselt samamoodi nagu eelnevalt oksiidide ja ka alustega. Aga kui tegu on muutuva oksüdatsiooniastmega metalliga, siis lisame me ka nimetusse oksüdatsiooniastme, ehk siis tegu on raud 3 kloriidiga. Nii, ja natuke ka siis igapäevaelust. Kas te teate, kus kasutatakse meie igapäevaelus anorgaanilisi aineid? Anorgaanilised ained on igal pool meie ümber. Oksiididest võin teile näiteks tuua vee, mis on H2O, süsihappegaasi, mis on süsinikdioksiid, ja rauarooste, millel on siis kolme erinevat varianti, aga näiteks võime tuua siin raudoksiidi. Tulekahju puhul saab inimesele enim juhtudel surmamaks siis nii-öelda vingugaas, milleks on süsinikoksiid. Hapetest võib välja tuua soolhappe, mida leidub maahappe koostises ja siis ka äädikhappe. Aluseid kohtame naatriumhidroksiidina, torusiilis ja kaltsium või kaltsiumhidroksiidina lubimördi valmistamisel. Sooladest on igapäevases kasutuses keedusool ehk naatriumkloriid, mida kasutatakse siis toidu maitsestamiseks. Selline oli meie film, ma loodan, et õppisite midagi uut ja aitäh, et kuulasite!